Húfa prjónuð með prjónahring og fléttað band dregið í gegn til að loka húfunni. Í þessa húfu notaði prjónahringur, garnkrókur, garn og nál. Lykkja gerð og sett á pinnan hjá merkinu. Þetta fyrsta lykkjan á hringnum. Passa sig þarf að nota garnið sem við dokkuna. Fitjaður upp frá vinstri til hægri. Bandið snúið pinnan. Garnkróknum stungið undir lykkjuna sem fyrir. Bandið dregið í gegn og nýrri lykkju komið fyrir á pinnanum til hægri. Bandið strekkt aftur fyrir lykkjuna og lagt hægra megin ofan við nýju lykkjuna og svo koll af kolli. Bandinu snúið pinnan, garnkróknum stungið undir lykkjuna sem fyrir, bandi dregið í gegn og nýrri lykkju komið fyrir á pinnanum til hægri. Bandi strekkt aftur fyrir lykkjuna og lagt hægra megin ofan við nýju lykkjuna og svo koll af kolli. Við upphafspinnan hringnum lokað. Húfan prjónuð frá hægri til vinstri í öfuga átt við uppfitin. Bandið lagt fyrir ofan lykkjun á pinnanum og lykkjunni krækt yfir með garnkróknum. Svo ný lykkja myndast. Bandið lagt ofan við lykkjun á pinnanum og lykkjunni krækt yfir með garnkróknum svo ný lykkja myndast. Þetta endurtekið þar til óskaðri lengd náð. Síðasta umferðin. Affelling. Bandið snúið pinna. Lykkjan prjónuð og færðum einn pinna til hægri og prjónuð þar. Bandinu snúið pinnan. Lykkjan prjónuð. Lykkjan flutt yfir til vinstri og endurtekið. Bandið snúið pinna. Lykkjan prjónuð og færðum einn pinna til hægri og prjónuð þar.
bandinu snúið pinnan og prjónað. Lykkjan flutti yfir til vinstri. Nú búið að fella af tvær lykkjur og losa af hringnum. Þetta endurtekið, allan hringin. Bandin snúið pinnan, lykkjan prjónuð, færðum eitt pinna til hægri og prjónuð þar, bandinu snúið pinnan og prjónað, lykkjan flutti við til vinstri, endurtekið byrjað hægra megin við lykkjuna sem var verið að flytja. Í síðustu lykkjunni bandið dregið í gegn svo lykkjunnar rakna ekki upp. Því næst gengið frá öllum endum. Fléttu snúra með 6 þráðum sem þrisvar sinnum lengri en snúran sjálf á að vera. Fléttan þrædd á nál og dregin í gegnum húfuna. Stærð húfunar fer eftir stærð prjónahringsins og grófleika gardsins.